Next, medium large garter. Mine garter, med to large. Garter ang code. Next, large size, long sleeve. Long sleeve. Next, large. Code na lang ako dito, Fresco. Mine, Fresco large. Fresco. Next, Cuello Cisnes. Yours is Nes Cuello. Next, large XL navy. Mine, navy large XL. Code ng navy. Small, medium, may tali sa waist. Code is polka. Mine, polka. Long sleeves is dick. Ay, ito. Wag, mamaya sis, pang-free natin yan. Pang-free. Next. Astrapli. XL, pink. Mine, pink, XL. Code ng pink. Sige, bilhin ko nila. Ay, dito pala. Polka sis Maricel. Polka sis Maricel. Next. Ganda ng tela, grabe. Large size. Code ako dito, premium. Ganda. Mine premium. Ang bongga ng tela ni premium. Ay, naku. Imay nyo yun. Next is medium size. Code na lang ako dito, lumot. Mine lumot, medium size. Code ng lumot. Next, may tali sa likod. Medium large. Code na lang ako ng emerald. Mine, emerald, med to large. Code ng emerald. Ano yung sis Jessica? Premium sis Charlita. Your sis Charlita. Sige sis, wait lang. Hanapin ko later. Next, ay, medium painting. Ganda sis. Mine painting. Parang si Super yan kanina. Code ng painting, medium. Next. Eto sis. Emerald sis Cindy. Here sis sis Cindy. Next. Pabayolet ang color. Medium, vintage. Mine vintage, medium size, vintage. Next, small med. Code na lang ako dito ng stretch. Mine stretch, small to med. Next. Next is medium size ube. Perfect yung ube. OMG, ang ganda. Code ng ube. Next. Small semi-med. Design. Mine design, small semi-med. Code is design. Next, may tali sa waist, adjustable, large XL, adjust. Mine, adjust. Sis V, vintage yours. Sis V. Okay. Okay na. Next. Ube, sis Angelica. Ube. Ay, ang ganda. Med to large, mga sis. Ang ganda. Code na lang ako dito ng jackpot. May bulsa pa yan. Jackpot. Next, black na black sa personal large. Code na lang ako dito, elegant. Mine, elegant, large size. Code ng elegant. Ay, ang ganda. Oh my gosh, ang ganda, sis. XL. Code ako dito, paborito. Button down yan, paborito. Ala, ang social. Parang bagay siya sa akin. Paborito ang code, paborito. Jackpot, jackpot.
Sis Mary Jane, yours. Code ako dito, paborito, sis. Next. Ay, maganda. Dahil maganda. Next is small, medium, blue. Mine, blue. Paborito si Snez. Ay, perfect ka dito si Snez. Naku, nanggigigil ako. Ang galing mo. Next is medium size, semi-large carry. Code na lang ako dito ng panalo. Working ang buttons niyan, sis. Medium, semi-large, panalo ang code. Panalo. Next. Hala, ang maganda. Next. Sis, pa-cover up. Large XL dahon. Mine dahon. Blue. Sis Maricel, blue. Next. Garter sa waist, pleated sa baba. Small, medium, dilaw. Mine dilaw is small to med, dilaw. Next pa halter, sis. Small, medium, halter. Mine, halter. Panalo, sis B. Ikaw na ang nanalo. Yours yan, sis B. Next, another cover up, sis. Small to med. Code ako dito, mayaman. Mayaman, small, medium. Mayaman. Ala, ang gaganda. Sis, tignan niyo yung print. Small, medium. Code na lang ako dito ng floral. Mine floral is small to med. Floral ang code. Next. Medium size. Color. Mine color. Small size lang to, sis. Mustard ang code. Mustard, small. Next. Medium. Gray. Mine gray. Floral, sis Mary Ann. Floral. Next. Large. Code na lang dito, bakuna. Mine bakuna large. Mine bakuna. Next. Medium size, Donya. Mine Donya, medium. Next is small. Mine ang printed. Mine printed. Color si Snez. Next. Medium size, code na lang dito, vintage. Mine vintage, medium. Vintage. Next. Med to semi-large, simple. Mine simple, med to semi-large. Printed. Sis Maricel, yours, printed. Next, medium semi-large, vintage, may bulsa. Code vintage. Mine, vintage. Next, pasatin ang tela large. Code na lang ako dito, design. Mine design large. Design. Ano, okay ka na? Naka-recharge ka ba?